elotti tähän karamellisi elotti. Ei tähän. Okay. Tšau kõigile Merka täna siin ja me lähme loomi vaatama loomade tallu ja selle koha nimi on Kruusatalu. Kruusatalu. Ma pole never ever seal käinud. Ma ei teadnudki sellisest kohast, aga mu sõbranna Tuuli läheb sinna täna pildistama ja siis ta kutsus mu kaasa. Ja ma olin nagu, jaa, kuna me lähme kohe. Tuuli jõudis ka mulle siis seda selle koha kohta mainida, et seal on sellised päästetud loomad ilmselt, nagu keda siis pole tahetud võibolla, kes on ära antud või mis iganes, et uurime siis täpsemalt. Ja Roven läks mulle kohvi tooma. Küsis, kas ma karamelli siirupit tahan ka. Ei taha. Kuidas ta ei tea siis, et ma ei taha karamelli siirupit? Oma poeg võiks ikka siukest asja teada. Aa! See on sinu oma üldse või? Jaa. Aa. Sulle ka. Aa, minu oma on siin. Aitäh! Kleepsu ka piraadi. Piraadi kleepsu said. Selge. Me läheme seiklema. Let's go! Roven ütles, et võtame porgandid kaasa, et loomad tahavad süüa. See oli hea mõte. Tule porgandid süüma! Tüülik vaata siia! Naerata! Ja nii, millise reve? Kanku! Kanku! Need ongi need väiksed pabulad, millest emme rääkis, et ma kunagi sõin neid. Jah, sest ma arvasin, et need on väiksed siuksed šokolaadipallikesed. Ei, tegelikult need ei ole kaka. Aga tegelikult need on ju nagu šokolaadipallid. Küll need on kaka. Jah, aga noh, emme ei olnud nii tark. Ja siis ma proovisin neid. Oota. Kas te olete veel armsemat asja näinud? Sul on lausa pisar silmas ju. Mimmi kardab natukene. Sööb ise oma jänese leiba. Matju anna kutsale ka leiva ampsu. Kutsa tahab ka snäkki. Nii. Jaa. Venna koristab lund, väga tubli. Siin on siis need talu koerad ka. Siin on päris mitu tükki, 4 tükki vist. Aga sa oled draakon ja suust tuleb auru. Roven, kas tahad ka siis suhkruvati masinat sünnipäeva peole või? Ja sellist emme. Sellist, jah. Leileiba. Miks sa ütled leileiba? Leiba. Süsi välja. Süsi, tule välja. Mul ütles poja kogu aeg papaani. Ütle, küsi, leiba. Ütle. Leiba! No näed! Nii läheb juba. Tere! Tere, kitsekesed! Tere! Kes sa oled selline vappade kellane? Tšau! Ootu! Selle võtame küll koju kaasa. Issad ja väike lõu. Ja räägi, kes selles kasvab, siis Merka küll teda koju kaasa. Anname äkki. Anname vaasikale. Ja mul on hästi vaja, et inimesed ja lapsed tuleksid ja vaata, ta olekski siuke sõbralik, sest sellised suured pullid ikkagi ja tal kasvavad sarved. Jänkud! Jaa. Vaata, seal on ka üks loom peidus, puuris. Elise!
saame su sai ära süüa vä? Oi, oi, oi. Ja need on sellised villakad, et iga maikuu me pügame need. Ja nad on nii suureks läinud, et... Ja nad on nii puhvis. Nagu väiksid pilvekesed. Vaata, saia sööb! Oota, kui lähedal nad on kui äge. Minge siis sisse! Need on siidikanad. Ta on hästi pehmed. Vaadake lapsed, kui äge ta on pisikisi! Mina suhkur hakkas mõjuma vist. Saab sisse minna ja kõike. Saab seal lõrre peal istuda ka. Taks käest, jah. Ära kukke võta. Ma pole mitte kunagi elus võtnud, et on seda kätte ja see on ka viimane kord, kus see juhtub. Aga see oli mõnus.